Jam 8 kami mulai hotel, jam 12 hanyar kawa naik ke atas tuh. Tanahnya tanah habang. Mulai Malak. Mulai Malak tapi jalan Muhara Tewe. Naik pian handak ka Muhara Tewe itu jam 12 hanyar sampai. Bayangkan 4 jam mobil kada kawa naik. Oh, tundur. Mobil tu sudah 4 kali 4, mun Innova nang ulun pakai ini kada kawa diapa-apai. Itu ditinggal itu di Muhara Tewe, ganti nang 4 kali 4 double. Oh, sudah mobil rimba, anu, bannya rimba, tatap kada kawa naik. Imbah hujan. Kada kisah pian liirnya jalan. Heh. Ya Allah, maka handak caramah ka Kandangan. Bayangkan pian, mulai Muhara Tewe jauh. Malam ka Kandangan caramah. Ya, jam 10 hanyar sampai ka Kandangan hari malam. Ih, uyuh. Sakalian handak tagulung ka jurang sakali, racap jikir dah kawan. Apa? Kada kawa marem lagi mobil nih, set, nyit, jadi bawanya oleh nang liir tadi. Parak dah bamatian. Racap dah jikir. Asyhadu an la ilaha illallah dalam mobil. Lalu pina mati. Ngeri jua perjalanan. Parak memang ka Malak, tapi uyuh jalannya. Mun jalan Kaltim, uyuh banar jauh. Itu parak lawan Muara Tewe, andakannya Malak tuh. Jalan situ kami bahari, ya Allah. Tahu ja pada salah, cuman tatap ai. Kada papa jua haja, isuk kawa haja batubat masih. Itu ngarannya termasuk menipu, menipu diri sendiri. Sudah tahu salah, tapi tetap dijalankan. Tahu ja tuh pada baigal lawan artis di panggung tuh salah. Baigal, apalagi manyawir nang membuat ka hahalapatan sini nah. Ah, sambil bajuget, baigal, membuat halapatan sini. Tahu ja pada salah, kada papa jua haja, isuk kadada lagi nang ini. Tahu ja pada salah tuh bagian daripada menipu diri sendiri. Itu bersihi daripada hati. Gara-gara talalu asyik main game bisa kuler sakulah. Gara-gara asik nonton sinetron, ibu-ibu, bapak-bapak kuler ka majelis. Gara-gara artinya sibuk dengan perkara-perkara nang menghalangi daripada kita nuntut ilmu, seperti urusan ini, urusan itu. Gara-gara urusan itu, kita bisa kada ka majelis lagi. Maka urusan nang demikian singkirkan. Singkirkan. Jadwal majelis, tulak ka majelis. Ada orang bapangantinan, saruan dahulu, sawat ai. Karena majelis kita jam 10. Sawat haja manyubuh dulu tulak. Subuh, mun capat jua majelisnya, imbah sumbahyang subuh saruan. Sawat haja jua. Imbah urang mangawah. Imbah mangawah mahanyari, nyaman lagi panas nasinya. Sawat haja tuh, bisa-bisa pian membagi. Ini jadwalnya majelis, nang ini jadwalnya saruan, ini jadwalnya kaundangan. Ada jadwal nang sudah kita terapkan. Supaya napa? Bahasil kita nih menuntut ilmu. Nah, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. الباب الثاني، bab yang kedua, في أدب المتعلم في نفسه, pada membicarakan adab seorang pelajar dengan dirinya sendiri. وفيه عشرة أنواع من الآداب. Di dalam pembahasan ini ada 10 macam adab. Adab seorang pelajar terhadap dirinya sendiri ada 10, jar Kiai Hasyim Asy'ari. الأول, yang pertama, أن يطهر قلبه, bahwa ia membersihkan akan hatinya, من كل غش, daripada tiap-tiap penipuan, ودنس, dan kekotoran, وغل, dendam, وحسد, dengki, Wa su'i aqidatin, dan jelek keyakinan atau akidah. Wa su'i khuluqin, dan jelek akhlak. Liyasluha, supaya bagus, bidzalika, dengan nang demikian itu, liqabulil ilmi, untuk menerima ilmu, wa hifdhihi, dan menghafal ilmu, wal ittila'i, dan maninjau. Ittila' itu meninjau. Apa maninjau tu bahasa kita ya? Anu, mencek bujur-bujur lah modelnya ta. Ala daqaiqi ma'anihi, atas kedalaman makna-makna ilmu. Wal fahmi, dan memahami, li ghawamidhihi, bagi yang tersirat di dalamnya. Ghawamidhih, yang tersirat di dalam ilmu. Jadi jar Kiai Haji Hasyim Asy'ari, adab orang seorang pelajar kepada dirinya sendiri itu nang pertama membersihi hati. Pelajar yang ingin sukses, hatinya wajib berasih. Hatinya wajib berasih. Apa nang dibersihkan daripada hati tersebut? Macam-macam penyakit hati, seperti ghish, penipuan. Bisakah diri kita menipu diri kita seorang? Bisa. Bisa ai nipu diri sendiri. Sudah tahu ja pada itu jalan salah, tapi kita tatap haja mahiihakan kahandak, tu ngarannya manipu diri. Termasuk menipu diri. Nyata salah duduk di warung jablay itu. Tapi tatap ai modelnya tah. Tatap haja modelnya. Tahu ja pada salah, cuman tatap ai. Kada papa jua haja, isuk kawa haja betubat masih. Itu ngarannya termasuk menipu, menipu diri sendiri. Sudah tahu salah, tapi tetap dijalankan. Tahu ja tuh pada beigal lawan artis di panggung tuh salah. Beigal, apalagi menyawer nang membuat ka hahalapatan sini nah. Nah, sambil bejoget, beigal, membuat halapatan sini. Tahu ja pada salah, kada papa jua haja, isuk kadada lagi nang ini. Tahu ja pada salah tuh bagian daripada menipu diri sendiri. Itu bersihi daripada hati. Seorang pelajar akan bisa berhasil dalam belajarnya kalau inya membuang sifat menipu terhadap diri. Danas dibuang jua nang rigat-rigat di dalam hati. Ada tagaritik hati handak minta puji, ada tagaritik hati handak minta sanjung, ada tagaritik handak minta nilai wan manusia. Buang. Itu danas ngarannya, kotor dalam hati. Termasuk ghil, dendam. Seorang pelajar kada boleh bisi sifat dendam. Baik nang belajar di pondok pesantren ataupun nang ketuju hadir di majelis, kada boleh beisi dendam. Dendam itu bagian daripada sifat tercela. Awalnya dendam, marah dulu, ada sarik, lalu manyanyangit, bakalanjutan, akhirnya jadi dendam. Jangan dibiasakan dendam. Adalah Rasulullah mencontohakan dendam? Kada pernah. Nabi itu selalu memaafkan apabila terkait dirinya sendiri. Ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi memaafkan apabila menyangkut urusan pribadi beliau. Da suah Nabi itu sarik. Ditawak urang pakai batu, santai Nabi. Bayangkan waktu Nabi di kota Taif. Masuk ke sana, kota Taif, dituntii Rasulullah, handak menyampaikan dakwah di situ. Dikira ditarima di Taif. Sakalinya bubuhan Taif ni membala kalakuan. Nabi kita datang, ditawaki pakai batu sampai batis Nabi itu berdarah-darah. Makanya di Taif itu, kalau kita berjalan ke kota Taif, ada masjid namanya Masjid Ko'. Di dekat Masjid Ko' itu ada batu tempat Nabi berlindung setelah ditawak oleh orang-orang Taif sampai batis Nabi berdarah. Di situlah malaikat menawarkan kepada Nabi kita, "Ya Rasulullah, kami angkatkankah gunung? Biarnya matian berataan." Apa jawaban Nabi? "Jangan. Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Wa fi riwayatin, Allahummahdi liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ampunilah umatku, beri petunjuk umatku karena mereka belum tahu. Kayak itu Nabi. Coba jaka Nabi itu ada beisi dikit aja model kasal, udah malaikat eh, angkatakan situ lima biji gunung, mara menyamatian, tambuk sampai ke hintalunya ranai. Jaka kita ditawari malaikat, sah dah. Sah dah, anu apa pang, mauk bener ngini menyakiti aku tarus. Angkatakan malaikat ai gunungnya, jaka kita. Tapi ini Rasulullah, Nabi kada pernah mencontohkan dendam kepada kita. Maka seorang pelajar, seorang penuntut ilmu nang handak berhasil dalam menuntutnya, jauhkan sifat dendam. Jangan ada dendam di antara kita. Bisa ai bakalahi antara santri, bisa. Bisa ai bakalahi antara kekawanan samajelis, bisa. Tapi itu satumat ja, harus diakurkan lagi. Jangan berkepanjangan. Ngini kaya apa handak bahasil nuntut ilmu, dendam basarang di hati. Lawan kawan samajelis bararangutan. Aku kada katuju lalu ja wan ngintu jar. Duduk tatatai asalnya, kada sengaja baalih sidin. Tatatai musuh di majelis. Itulah urang nuntut ilmu. Nah, banyak banar nang badendam-dendam nang kaya itu ha. Naudzubillah min dzalik. Ada nang basasarikan beda majelis, basasarikan. Saikung umpat majelis anu, saikung umpat majelis anu, basasarikan, dendam akhirnya. Model gaya kaya apakah? Kada mangarti jua. Munnya majelis tu babeda, jangan sampai kita bakalahi. Mun kita nang urang majelis bakalahi, berarti nang kada ka majelis makinnya ai rancak bakalahi. Urang ka majelis haja bakalahi, mun nang kada ka majelis makinnya ai parah. Mestinya nang ka majelis ini nang memberikan contoh. Jangan bahual, jangan barucau. Mun kita barucau, urang nang nyamannya. Musuh-musuh kita tertawa terbahak-bahak karena melihat kita bahual sesama. Buang di dalam hati hasad, penyakit dangki. Orang nuntut ilmu kada mau bahasil mun dalam hati ada dangki. Dengki, dengki ini melihat orang lain dapat nikmat, kasal. Melihat orang lain dapat musibah, himung. Melihat kawan kada naik, tapuk tangan. Melihat kawan juara satu, merangut. Itu orang dangki. Orang dangki nang itu. Buang sifat hasad tu lah, buang, buang. Dan hasad ini, ngarannya dengki ini, himung melihat orang lain dapat musibah, kada katuju melihat orang lain dapat nikmat, dan inya bausaha menghilangkan nikmat orang lain daripada diri orang tersebut. Kaya apa caranya nikmat itu hilang? Kaya itu tak? Kada pedulinya, jalannya haram kah apa kah, kada peduli. Yang penting orang lain tuh hilang nikmatnya. Jaka badagang, orang tuh payuan badagang. Dilalakuninya becacarian inya banyu gasan manyimbur dagangan orang supaya kada payu lagi. Banyu pambanci. Atau dicariakannya tahi, palitakannya. Tahi itu, hakikat tahi, siapa ada nang katuju wan tahi? Sawat warung, paliti orang tahi pian, wuh, mahalimunan mati. Habis am. Banyak dagangan asalnya, palitakan orang tahi, parai dah. Ada pang bacaannya. Mati jadi hantu jua belum gawi nang kaya itu. Pitua-pitua nang bahari-bahari nang kada karuan tampuh nang panyialan. Nah, mau melihat orang badagang pina naik daun dah, ada sidin bilanja. Lah mau imbah ngintu bilanja, kada lawas mati warung urang. Han, makanya dilarang sidin tu bilanja, kada kawa, aku handak bilanja jar sidin. Maulah kita malarang sidin. Tapi bila imbah sidin bilanja, lu mati ha warung urang. Heh, ngalih orang dangki ini pian. Orang dangki itu baciri, pian baciri banar. Tapi jangan disambat pang di tangah umum. Kada bulih itu, kena habis mancangangi muha urang aja gawian. Nya orang dangki itu ada cirinya di muha. Baandak, orang pandangkian. Orang pandangki itu cirinya ada di muha baandak. Tapi itu kada bulih disambat, kena timbul kena maitihi muha kawan. Ah, dangki ngini jar. Cukup artinya nang mangaji ilmu ngintu haja nang tahu tuh. Imbah melihat muha orang nih, ah, kayaknya pendangki orang nih. Cirinya ada di muha nang kaya itu. Nah, itu. Mun disambat di tengah umum ini habis am. Bulik kena muha kawan jadi itihi. Wah, kam nih jar. Jar guru tadi mun kaini potongan dangki nih jar, habis am. Camuh lalu am. Kalahian jadinya bulik majelis. Hasad, hasad buang di dalam hati, buang. Jauh-jauh dibuang. Dah rancak dah dibuliki, hasad tu biasanya sama, profesinya sama. Pejabat sama pada pejabat, orang alim sama pada orang alim, tuan guru sama pada tuan guru, ustad sama pada ustad, nang bahuma sama pada bahuma, ha, nang bisi pabrik sama pada bisi pabrik, bos sama pada bos, calon sama pada calon. Itu tu mau tu bededengkian, sehingga menghalalkan segala macam cara yang penting dapat. Mau tak kayak itu tak? Dangki dalam hati. Orang nang baisi penyakit dangki itu urang nang kada menyadari takdir Tuhan. Andai inya menyadari bujur-bujur takdir Allah, maka orang tersebut pasti kada mau dangki. Napa ja inya tapayu badagang pada aku, dasar rajaki inya kaya apa? Kanapa ja inya tasugih pada aku, rajaki inya kaya apa? Maulah badadangkian. Kada mau nang kaya itu. Mun orang bujur-bujur menyadari, oh ini rajaki inya, ngini rajakiku, tarima ai. Kada mau dangki. Buang dangki dari dalam hati. Pokoknya bila bisi penyakit dangki ini pikiran kada nyaman. Kada nyaman. Urang jadi pikirkan mulai bangun guring sampai guring biasa urang aja jadi pikirkan. Isinya di otak tuh urang, apa gunanya mikirakan urang? Dipikirakan pian, apa gunanya mikirakan urang? Nang sugih urang, nang bamobil urang, nang barumah harat urang, nang babini banyak urang. Nah, artinya macam-macam nang nyaman urang. Kanapa kita mikirakan? Kan bungul ngarannya. Waktu kita tersita hanya untuk memikirkan orang lain. Kada pintar ngintu. Pikirakan diri saurang, aku ni kaya apa? Kaya itu urang. Dah, jangan dangki lah. Orang dangki ini pian seumuran kada mau nyaman pikiran. Dangar orang ganti sepeda motor, naik tensi dah. Dangar orang nukar mobil hanyar, langsung stroke. Dangar sidin naik haji besepuluh beimbai, mati sidin. Kaya apa aja bayar 200 juta seikung kali 10, 2 M. Mai ja sidin, mana ngukut duit. Itu nang dipikirakan, mati langsung. Naudzubillah min dzalik. Tersiksa diri gara-gara penyakit dangki. Wa su'i aqidatin, jahat keyakinan tu dibuang jua. Kalau dalam hati ada akidah-akidah nang kada baik bagi seorang pelajar, dibuang. Contoh, meyakini Tuhan itu bertempat, misalnya. Di mana tempatnya Tuhan? Di langit, jar. Nah, itu salah. Akidah yang salah. Buang dari dalam hati. Meyakini Tuhan berjisim, babanda nang kaya makhluk, salah jua. Tuhan batangan jar. Tuhan bamuha. Dilalamunakannya kaya apa muha Tuhan? Gila pian mikirakan nang kaya itu. Su akidah, jahat keyakinan, buang. Buang dari dalam hati kita. Wa su'i khuluqin, dan jahat akhlak dibuang jua. Akhlak nang jahat ya keluarnya pasti dari geretek hati nang jahat. Gara-gara geretek hatinya kada baik, keluarlah kelakuan-kelakuan nang kada baik. Ketika seorang pelajar menginginkan inya kawa menerima ilmu, kawa mahapal ilmu, kawa menyalami sedalam-dalamnya makna-makna ilmu, kawa memahami bujur-bujur apa yang tersirat di dalam ilmu, maka syaratnya hati harus barasih. Hati harus barasih. Biar artinya paribahasa ilmu nang disampaikan guru sadikit, tapi hati orang ni barasih, bisa nang sadikit tu menjabar begonol-gonol. Bisa. Saking barasihnya hati tuh orang ni. Kawanannya sama mangaji ilmu jua, sama saliteng, seangkatan. Tapi pemahaman yang Allah berikan kepada nang belajar tu bebida-bida. Kada sama, bebida-bida. Nang seikung ni memaham jauh pemahamannya, panjang pemahamannya. Nang seikung ni dangkal, surut, handap pemahamannya. Tergantung kebersihan hati masing-masing. Munnya hati barasih, dasar nyaman menerima ilmu. Mun hati kada barasih, ngalih banar. Nah, sampai nang artinya napa nah Imam Syafi'i maadulan Imam Waqi' ta. Syakautu ila Waqi'in an su'i hifdzi. Sidin maadu kepada Imam Waqi' daripada jeleknya hafalan sidin. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka Imam Waqi' memberikan resep supaya Imam Syafi'i menjauhi maksiat. Maksiat zahir maupun maksiat batin. Maksiat di awak maupun maksiat di hati. Karena ilmu itu nur. Lianna hadzal ilma nurun, karena ini ilmu adalah nur. Wa nurullahi la yuhda li'asi. Ilmu Allah itu kada pacang diberikan kepada orang nang ahli maksiat. Kada pacang diberikan kepada orang ahli maksiat. Amunnya hati kita rigat, Tuhan kada pacang maandakkan ilmu kepada diri kita. Ngalih ilmu tu handak masuk. Nah, jadi yang pertama, memberesihi hati daripada berbagai macam penyakit hati. Ats-tsani, yang kedua, ayyuhsinan niyyata fi talabil ilmi. Yang kedua, bahwa adab seorang pelajar terhadap dirinya sendiri itu membaguskan niat fi talabil ilmi, dalam menuntut ilmu. Kaya apa contohnya membagusakan niat? Bi an yaqsida, dengan bahwa ia bermaksud, bihi, dengan nuntut ilmu itu, wajhallahi azza wa jalla, menuntut keridhaan Allah azza wa jalla. Membaguskan niat bagi orang nang menuntut ilmu. Maapa hadir di majelis, maapa sekolah di pondok, niatnya handak menuntut keridhaan Allah. Handak menuntut keridhaan Allah. Wal amala bihi, dan baniat handak maamalkan ilmu. Perbuatan menuntut ilmu itu sudah perbuatan nang baik. Sudah perbuatan nang baik. Tapi kita niatkan supaya kawa maamalkan. Karena kita jangan sampai tertipu jua. Nuntut ilmu, nuntut ilmu wara, maamalakannya kada, itu pun kita ada risiko. Nah, ilmu kita kada babuah mun kada diamalkan. Walaupun hanya sekali kita maamalkan, itu termasuk maamalkan. Karena jar ulama kita, "Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'amal bihi walau marratan takun min ahlihi." Apabila sampai kepada engkau suatu khabar tentang kebaikan, amalkanlah walau cuma sekali, niscaya engkau termasuk ahlinya. Belajar ilmu tahajud, batahajud sekali seumur hidup. Misal, kawa haja mengaku, "Suah lah ikam tahajud?" Suah. Sekali. Belajar sembahyang duha, maamalkan sekali sembahyang duha. Belajar nih misalnya, termasuk jua kita nih ahlinya sembahyang duha ngarannya. Belajar misalnya kitab Hidayatus Salikin, itu kan sembahyang duha versi ayatnya macam-macam. Kita amalkan itu sekali-sekali barang. Ada sembahyang duha ayatnya wasyamsi waduhaha lawan wallaili idza yaghsya. Ada sembahyang duha ayatnya wasyamsi waduhaha lawan wadduha. Ada ayatnya qul ya lawan qul huwallah. Kan tiga macam nang dilajari dalam Hidayatus Salikin. Kita ngaran tahu ilmunya ngintu, amalakan ai sakali-sakali barang. Kena sisanya mun baduha jua waladdallin rukuk, waladdallin rukuk, kada baayat lagi. Tasarah ai. Kan nang rukun sembahyang tu walad anu Fatihahnya haja. Surah tu mun pian membaca inggih, kada membaca kada papa ai. Tapi mun kada membaca rugi dalam sembahyang tu. Karena bacaan Quran di dalam sembahyang sebiji huruf pahalanya 100. Rasanya rugi mun kita kada baayat. Fatihah tu gin guru ai banyak ai sudah hurufnya jar, 156. Berarti kali 100, 15.600 pahala ulun. Uma. Urang tu banyaki lagi, nyaman tabungan banyak. Itu. 156, Fatihah tu 156 hurufnya. Amun Maliki Yaumiddinnya ma-nya panjang. Maliki Yaumiddin. Lamun versi orang memakai qiraat atau bacaan ma-nya pendek, Maliki Yaumiddin. Nah, itu 155 hurufnya. Nah, setiap huruf tu 100 pahalanya dalam sembahyang. Mun kada baayat, asa rugi pang. Sembahyang berjamaah, baayat kita kan. Imam ada membaca, kita dengarakan, ada aja pahalanya. Ma bila jadi imam tuh sasadangnya aja pang. Jangan talalu panjang. Kecuali nang memang rekomendasi dari Nabi, nang kaya subuh Jumat, sajadah lawan hal ata alal insan hinum minad dahar. Ayu ha tapanjang saikit. Tu gin kada panjang jua, sadang ai. Itu mun panjang tu Al-Baqarah sampai habis. Tiga juz jadi imam, minik kawan ya nang di RCTI tah. Nang film di RCTI, ada nang taduduk sudah sembahyang, ada nang taguring-guring. Atau ada pintar jadi imam ngarannya. Idza amma ahadukum falyukhaffif, jar Nabi, apabila ikam memimpin sembahyang berjamaah, ringankanlah. Karena bisa jadi di belakang ada anak kecil yang sedang nangis, ada orang tuha nang kada kuat lagi, ada orang garing, ada orang hendak buang hajat dan lain-lain. Maka sadang-sadang bila jadi imam. Jangan mangancang kahandak saurang. Sasadangnya, sadang tu pulang bukan berarti talalu handap ni, inna ataina, tia inna ataina langganan. Jangan jua pang nang kaya itu, wadduha kah, alam nasyrah kah, nang tasadang lah. Ini mentang-mentang artinya disuruh ringan hingga inna ataina. Aku tahu di kanakan bila sidin ni imam pasti inna ataina. Ketahuan kanakan dah muha inna ataina. Jangan jua nang kaya itu tuh, artinya di sesadangnya carilah nang tapapanjang. Misalnya maghrib ya oke lah inna ataina qul huwallah. Mun isya dipapanjangi saikit. Wadduha, alam nasyrah kah, wattini wazaitun, inna anzalna kah. Nah, itu tuh ada aja tasadang. Yasin kah, tapi saikit aja, 10 ayat rukuk kaya itu. Yasin, Allahu Akbar. Bungul ja kawan. Besawat tuntung baca Fatihah kawan. Yasin, Allahu Akbar. Ya Allah. Apa toh? Merungkup baung kah? Niat dibagusakan. Tu nuntut ilmu, menuntut keridhaan Allah, handak maamalakan ilmu. Nah, itu niatnya. Wa ihya asy-syari'ati, dan niat nuntut ilmu itu untuk menghidupkan syariat. Karena syariat kita ini bisa redup, bisa mati jua mun kadada nang menggawinya. Contoh misalnya, sakampungan kadada nang pahamnya ilmu agama. Di kampung tu misalnya rumahnya ada 30 KK, 30 kepala keluarga. Sarumah tu ada baempat, misal, pasti baempat sarumah kali 30, berarti orangnya di situ cuma berapa? 120 ikung. Kampung ni halus. 120 tu bungol berataan ilmu agama. Lalu kita ni tapikir handak nuntut ilmu, sekolah pondok ke manakah tulak, atau hadir majelis rutinan di manakah tulak. Niat kita apa? Ihya asy-syariah, menghidupkan syariat. Mun kada kita nang bagarak, siapa lagi? Kita nang bagarak nuntut ilmu, lalu kita tularkan ilmu tadi di banua kita. Sudah kita ni faham nuntut ilmu agama, kena di kampung kita maajar di kampung kita. Nah, itulah dulu program Sultanul Qulub Al-Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa. Ketika Habib Mundir itu sudah mendekati akhir hayatnya, beliau menyempatkan diri untuk masuk ke daerah Papua. Masuk ke Papua sidin. Tu rami kisahnya pian. Waktu sidin masuk ke Papua tu. Lapah masuk ke Papua. Pakai mobil nang sudah 4 kali 4 double itu ya tatap uyuh. Karena lunau, jalannya di sana lunau. Ngerti lah lunau? Lunau, luluk. Nah, lunau. Wah, kada kisah tu pang. Kami suah ai jua jalan luluk nang kaya itu. Jam 8 kami mulai hotel, jam 12 hanyar kawa naik ke atas tu. Tanahnya tanah habang. Mulai malak. Mulai malak tapi jalan Muhara Tewe. Naik pian handak ka Muhara Tewe itu jam 12 hanyar sampai. Bayangkan 4 jam mobil kada kawa naik. Oh, tundur. Mobil tu sudah 4 kali 4, mun Innova nang ulun pakai ini kada kawa diapa-apai. Itu ditinggal itu di Muara Tewe, ganti 4 kali 4 double. Ngong, sudah mobil rimba, anu, bannya rimba, tatap kada kawa naik. Imbah hujan. Ada kisah pian liirnya jalan. Ya Allah, maka handak caramah ka Kandangan. Bayangkan pian, mulai Muara Tewe jauh. Malam ka Kandangan caramah. Ya, jam 10 hanyar sampai ke Kandangan hari malam. Ih, uyuh. Sekalian handak tagulung ke jurang sekali. Racap jikir dah kawan. Apa? Kada kawa marem lagi mobil nih. Set, nyit. Jadi bawanya oleh nang liir tadi. Parak dah bamatian. Nih, racap dah jikir. Asyhadu an la ilaha illallah dalam mobil. Lalu pina mati. Ngeri jua perjalanan. Parak memang ke Melak, tapi uyuh jalannya. Mun jalan Kaltim uyuh banar, jauh. Itu parak lawan Muara Tewe, andakannya Melak tuh. Jalan situ kami bahari, ya Allah. Nah, Habib Mundir ni bisi program masuk ke Papua. Berapa hari sidin diam di Papua, alhamdulillah dakwah sidin diterima oleh kepala suku, kepala suku mau masuk Islam. Habib ni mikirakan, ini kampung orang berilmunya hampir kadada. Kalau aku kada bapikir, ini kampung imbah aku masuki ka sini, ku tinggalakan bulik, bisa camuh pulang. Dimapa akal sidin? Akal sidin, kakanakan nang di Papua diangkut ke Jakarta. Minta izin dengan orang tuanya, anak-anak pian kami angkut ke Jakarta, kami ongkosi, kami didik sampai inya mampu untuk mengemban amanah dakwah, dibulikakan ke Papua. Makanya pian bisa kalau melihat bahari di TV One. Di TV One itu ada anu Damai Indonesiaku tiap hari Ahad. Tuh Habib Mundir rancak maisi. Bila tasorot kamera nang di muka itu anak-anak Papua, hirang-hirang di muka dudukan. Nah, itu anak-anak Papua, bawaan sidin dididik sampai sudah mereka mengerti, dilajari Risalatul Muawanah, dilajari Risalatul Jamiah, dilajari ilmu macam-macam, paham dasar-dasar ilmu agama, hanyar dikirim ke Papua pulang. Itu nang melanjutkan dakwah. Amun kada kaitu pian, syariat ni bisa mati. Kada hidup lagi. Bisa mati syariat. Pernah Habib Mundir itu bercerita, sidin ni antara taguring lawan kada dalam mobil. Ternyata ada yang mahiau. Ni rohaniah sidin lah, kita kada sampai nang kaya itu. Rohaniah sidin. Habib Mundir, jar. Kirimi pang ulun bacaan ini, ini, ini. Maucapakan salam sidin. Aku di sini nah makom. Siapa pian? Aku ni Fulan bin Fulan. Habib Fulan bin Fulan. Singgah, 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 jar sidin. Manui supir kan. Diam sidin. Aku ni tadi dapat suara bapadah aku di sini. Cangangi sidin ka higa situ, hutan wara. Kadada manusianya. Jar sidin, aku memperkirakan di sini ni bahari suah masuk pendakwah. Pendakwah suah masuk ke Papua dari kalangan habaib. Tapi wafat, meninggal dunia ada di tengah hutan situ makomnya. Dan itu tidak diketahui oleh orang-orang. Nangis sidin waktu masuk ke Papua. Kenapa nangisnya? Karena sidin waktu masuk itu tatamu bibinian bakarudung. Bakarudung hirang, babaju hirang. "Assalamualaikum," jar sidin, mulai di mobil. "Mau ikut?" "Tidak usah," jarnya. "Saya jalan kaki aja," jar bibini tadi. Dijawabi salam, apa, diucapi salam, kada menjawab. Apa aja sidin bibini ni, muslimah kah kada kah? Sakali disilip ka muka, harau. Palang, simpang ampat. Nah, kaitu. Biarawati masuk ke situ. Nangis Habib Mundir. Kenapa? Kenapa aku lambat masuk ke sini dahulu urang? Nah, itu sidin. Bujur-bujur kaya itulah. Masya Allah, luar biasa banar. Nah, dipikirakan sidin supaya syariat tu hidup nang kaya apa. Pikirakan sidin. Pikirakan sidin. Pian jangan mengira majelis Rasulullah itu banyak nang kaya itu manusianya mulai bahari. Kada kaya itu. Beribu-ribu, puluhan ribu manusianya nah hadir waktu pengajian sidin. Kada kaya itu. Bahari mulai urang puluhan, bertambah jadi ratusan, sampai ribuan, sampai puluhan ribu. Kaya itu bahari lapah jua sidin. Mendidik tu lapah. Demi apa? Ihya asy-syariah, menghidupkan syariat. Nah, jadi kita nuntut ilmu, niat menghidupakan syariat. Wa tanwira qalbihi, dan niat menerangi hati. Nuntut ilmu tu baniat supaya hati tarang. Mun kada kita nuntut ilmu, hati kita bisa kadap. 3 hari, jar Imam Ghazali, hati kita ni tidak tersentuh dengan ilmu, maka hati itu mati. 3 hari, apalagi baumuran kada suah nuntut ilmu, kadap lalu. Ya, nang bila urusan bakalahi, paiyanya. Bila urusan mangaruyuk urang, paiyanya. Bila urusan bahual di kampung, paiyanya. Napa mau hati kadap? Coba hati dibawa nuntut ilmu supaya tarang, supaya tahu jua toh, talinga ni baluang. Ada jua luang talinga ni hawas. Ada jua nang baluang tapi bangang. Ada jua. Ni supaya hawas talinga ni, bawa nuntut ilmu. Supaya hati kita tu tarang. Wa tahliyata batinihi, kemudian niat nuntut ilmu itu tahliyah, menghiasi, batinihi, menghiasi batin. Wa taqarruba minallahi ta'ala, dan niat mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Niat nuntut ilmu apa? Supaya parak lawan Tuhan. Hah? Dimapa jalannya parak wan Tuhan? Karena ilmu itu kada mungkin ada mun kada Tuhan nang membarii. Ilmu itu sifatnya Tuhan. Saat kita mengambil ilmu, berarti kita mengambil bahagian daripada Allah, supaya kita dekat dengan Allah. Dan Allah pun mensyaratkan beribadat kada ditarima, kada sah, munnya kada disertai dengan ilmu. Maka kita nuntut ilmu supaya tambah dekat dengan Allah. Wala yaqsida bihi al-aghradad dunyawiyata. Dan tidaklah berniat dengan nuntut ilmu itu al-aghradad dunyawiyah, tujuan-tujuan duniawi. Nuntut ilmu jangan berniat tujuan dunia. Kaya apa contoh tujuan dunia? Min tahsilir riyasati, seperti handak menghasilkan kepemimpinan supaya dapat kursi. Maapa jar urang nuntut ilmu? Supaya dapat kursi. Rajin-rajin kada bisa hadir, sudah handak pemilihan, cungul di majelis. Kena tuntung pemilihan, parai pulang. Kada ada hadir pulang. Handak napa? Niatnya hadir maapa? Handak dapat kursi. Nah, tapi kita mun malihat urang hadir, jangan sangka jahat kaya itu dulu lah. Kita kada tahu isi hati urang. Kaluku dasar inya tabuka hati handak nuntut ilmu, pas bertepatan dengan inya mancalon. Jangan sangka jahat dulu. Tapi kena katahuan ai, nang mana artinya tulus niatnya lawan kada. Katahuan aja. Bila sudah ada untingan, rajin mamaraki. Bila sudah jadi, ranai. Nah, itu bedanya pil KB wan pilkada. Pilkada itu bila jadi kada ingat. Sedangkan pil KB bila kada ingat, jadi. Ah, itu tuh. Kada apa-apa ai, handak hadir majelis bagus saja, tapi mun kawa tu nang istiqomahnya pang. Dapat kedudukan, ada nang diunting supaya jadi pemimpin. Dapat kepemimpinan. Maapa jar nuntut ilmu supaya kena di kampung nyaman jadi imam tarus. Kaya itulah niatnya. Handak barabut tuha. Barabut tuha tu penyakit. Penyakit hati. Bila urang kada maunjuki mikrofon, marangut muha. Itu ngarannya hubbur riyasah, cinta kedudukan, cinta kepemimpinan. Urang mau urang kada maunjuki mikrofon, sing nyamanan, kada lapah. Iyalah, banyak aja guru-guru nang lain. Guru nang lain mimpin Yasin, tahlil, doanya, sorang baranai ja maaminakan, sing nyamanan. Kada lapah. Ni mun urang kada maunjuki mikrofon, marangut. Aku ja dudi, mun saruan aku kada lagi artinya. Mana kada hirani jua, kada mahirani jua wan aku ja. Hun, kaitu. Iya nang guru saikung jua manguluh. Mulai nang tahlilnya, sampai doa haulnya, kada maningau-ningau ka kawan. Urang tu dititingau kawan ada di higa. Dibagi-bagi pang, kaitu nah, sorang mimpinkan Yasin, kawan tahlilnya. Kena kawan saikung doa haulnya, kawan saikung doa salamatnya. Himung barataan. Ni kada pang, biar ja aku mangkopnya barataan. Apa ada, saikung ni hati pamanasan jua. Lalu ai, kada ja munnya sidin tu ada tunggalakan sidin ngucup mikrofon situ. Kada bagus jua, nang kaya ini barabut tuha ngarannya, hubbur riyasah, panyakit hati ni. cinta kepemimpinan. Bila ditunjul urang jadi apakah, jadi imam kah, pimpin tahlil kah, atau apakah, himung. Bila urang kada nunjuk, orang-orang ngot aja tuh muha. Jangan, jangan nang kaya itu. Urang kada manunjuk, syukur. Nyala kawa baranai. Kada banyak beban awak. Guru jar, anu, pian hakunkah jadi imam haja kada mahutbah? Kada papa ai, tasarah ai. Handak diapa kah, mahutbah haja kah kada jadi imam? Kada papa ai, santai aja. Kada marangut, ulun ja sidin bila mahutbah tu wan imamnya. Kada ja panitia, kita babagi ja supaya rata. Saminggu tu dasar babagi nang kaya itu. Tarima aja, kada usah gin diprotes-protes. Ulun kada disuruh urang mahutbah saking himungan. Ya lo, kada lapah mikirakan nang disampaiakan. Manulis kada minik. Mun mambaca di buku kapanjangan. Nah, mahutbah nah satangah jam hanyar tuntung. Ulun kada bisa mahutbah tu lawas. Mun Jumahat tu paling lawas dua khutbah 10 menit selesai. Kada bisa ulun balalawas. Nang dangarkan kada tapi bujur jua. Malihat ja muhanya pina ada, nah, nang kaya ini. Ada nang model gaya nang mahayal haja. Jadi nah inti-intinya haja bila mahutbah tu. Apalagi bila musim katam, urang jamur banih, arinya muru, garugum-garugum ha pulang guntur. Itu kada nyaman lagi dah handak balalawas. Sumbahyang gin mun kawa paksa ai inna a'taina qul huwallah. Napang nang di belakang ni macam-macam ai, imam kada paham nya, sudah turun. Dah turun pada masigit, tahu ja pada ari baguntur, tatap sabihis lawan hal ata mangaras ja. Aku maka bini rumah nang di Ampar tadi bilang baratus-ratus balik, minik biniku manyimpuni, garunum-garunum turun pada masigit. Urang sangka baik haja, mun imam baca sabihis tu insya Allah panas arinya, urang kaitu. Nih, ini sangka jahat lalu. Nah, makanya kita tu bisa-bisa lah menjaga nang kaitu tah. Jadi jangan sampai hubbur riyasah, cinta kepemimpinan. Wal jah, termasuk tujuan dunia, handak mendapatkan pangkat. Maapa ikam nuntut ilmu? Supaya bapangkat, supaya dihiyau urang kina kiai, supaya dihiyau urang ustaz, supaya dihiyau urang tuan guru. Oh, cinta, cinta pangkat. Bila urang kada mahiyau guru, kada manyahuti. Oh, si Amat, jar urang. Kada manyahuti. Oh, Guru Amat. Eh, jar. Ini ngarannya jah karena pangkat. Ada katuju banar wan pangkatnya. Ya Allah. Jangan, jangan gitu. Wal mal, tujuan handak dapat harta. Mun aku nuntut ilmu kena nyaman sugih. Mun aku nuntut ilmu kena nyaman amplop baparakan. Kaitulah niat nuntut ilmu. Salah. Amplop baparak tu buah. Dusah diniati. Dusah diniati. Niat kita nuntut ilmu bujur-bujur, masalah dunia inya baparak, inya baparak sorangan. Jangan dipikirakan nang kaya itu. Ini tujuannya mal. Apalagi tadangar di majelis urang babagi duit. Langsung hadir. Pengumuman majelis hari ini babagi duit 50.000 saikong. Hibak. Sakalinya minggu dudi, kadada lagi dangar pengumuman. Separuh urangnya hilang. Oh, berarti napa? Tujuan inya hadir ka situ handak dapat duit. Nah, makanya nang nyaman tu nang ikhlasnya aja sudah. Nang ikhlasnya. Makanan kada dibari, banyu kada dibari, handak banyu nukar. Han, ayo nih mentes keikhlasan pian nih sebujurnya. Bujur jua urang nuntut ilmu tu bamudal. Kada mau pang handak gratisan tarus nuntut ilmu. Masuk surga tu jangan maharap gratisan. Bamodal, nuntut ilmu tu bamodal. Tulak ka sini ada binsin, tulak ka sini ada Pertamax nang dipakai, ada Pertalite. Duit tuh. Ada nang umpat artinya bamobil, bayar 2000 sorang. Modal tulak ka majelis. Jangan maharap gratisan tarus pian. Sarabanya nang kita keluarkan itulah nang sangat manfaat untuk diri kita. Banyu pulang dijuali urang. Hampai ka majelis ni banyu dijuali 5000 sabutul. Han, di warung 2000 ja. Di sini 5000 urang juali. Ma, kada papa, bamodal gasan nuntut ilmu. Duitnya dipakai gasan napa? Kamaslahatan majelis jua ai. Dijuali hintalo pulang. Maka bila nukar hintalo kada kawa kada wan banyu, kabungkalanan kawan. Manukar hintalo wara. Mau kada mau ai sapaket nukar 10.000. Hen, modal gasan nuntut ilmu. Nah, jadi bujurakan niat, jangan sampai nuntut ilmu tujuannya karena harta. Wa mubahatil aqrani, dan niat mengalahkan al-aqran, kawan-kawan si, apa ngarannya, kawan-kawan saingannya. Al-aqran ini kan kawan-kawan nang dianggapnya saingan. Maapa ikam nuntut ilmu? Supaya kawa menaklukkan kakawanan. Kakawanan tu mangajinya hinggan kitab anu ja, aku harus naik lagi supaya aku kawa mangalahkan inya. Itu niat salah. Karena niatnya handak mengalahkan orang lain. Apalagi niat handak mangalahkan tuan guru di kampung, tu makin salah lagi. Bah, jar guru di kampung tu papaling mangaji kitab fikih sako, ya hinggan Fathul Muin, kada lagi nang mangaji nang ka atas sana. Nah, aku ni kena sampai Al-Um ku kaji. Sampai nah artinya kitab fikih nang kena kandal, anu, apa nang, ada lagi nang kandal tu napa ta, anu, apa nang madhab-madhab tu napa? Syarah Muhadzab. Wah, aku kaji jua Muhadzab kena jar. Oh, ma, tujuannya napa? Sekira guru di kampung tu kada bakutik lagi. Jadi bila urang sidin kada payu lagi, urang tunggal maundang aku. Wah, niat kaya itu salah, niat nuntut ilmu nang kaya itu. Wa ta'ziman nasi, kada. Wa ta'zimin nasi, dan niat minta muliakan lawan manusia. Wa ta'zimin nasi lahu, niat minta muliakan lawan manusia. Mun aku ni nuntut ilmu kena aku ni dihormati urang. Mun aku ni nuntut ilmu kena urang mancium tanganku fotokopi bulak-balik. No, cok, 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 bulak-balik urang. Dah tahu tangan tasilahu. Nah, bulak-balik urang mancium lah. Wah, himung banar anu. Nang kaya itu tu tujuannya ta'zimin nasi lahu. Supaya manusia menghormati lawan inya. Itu niat-niat nang salah. Wa nahwi dzalik, dan seumpama nang demikian itu. Sedikit kena. Sauting lagi. As-salisu, yang ketiga, ayyubadira bitahsilil ilmi syababahu wa awqata umrihi. Yang ketiga, adab seorang pelajar terhadap dirinya itu bahwa ia bersegera, ayyubadira, bahwa ia bersegera, bitahsilil ilmi, dengan menghasilkan ilmu, syababahu, pada waktu muda. Batekad bulat dalam hati, pasang tujuan niat dalam hati, sakira-kira lagi anum sudah dapat ilmu. Lakas dapat ilmu, lagi anum tu sudah. Wa awqata umrihi, dan sisa-sisa umurnya. Bersegera kita mendapatkan ilmu. Lagi anum ni kita lakas-lakas nuntut ilmu. Sisa-sisa umur kita berikutnya, lakas-lakas kita nuntut ilmu. Jangan disia-siakan waktu, tampulu umur masih ada. Nang tuha-tuha kaya kaitu jua, tampulu umur masih ada, tampulu hidup. Nang maaaur kada tapi ada lagi jua kalo wahini. Anak babinian, anak balakian, sudah cucu, sudah jalan. Pahumaan hudah jua mangataman. Han, tapi anu, kada tapi anu jua jar. Barang ai, ulun ada haja dapat baras hanyar jua sudah. Dianjir sumalam anu guru, jam bari baras hanyar jar. Tahu di mangguruh ni hari ni adakah orang bari baras hanyar? Nya baras hanyar, ngaran hanyar tu nyaman kalo biasanya leh. Ada baras anjir, ada semalam orang bari. Ulun bagi-bagi ai, ulun dah handak jua manguluh, ulun bagi-bagi ai di sana jua. Ada mamarinaan datang ulun bari, ada kuitan nak marasai jua, bagi-bagi tu pang. Nya ada orang bari hari ini, alhamdulillah. Nya kadada, bersabarlah. Hadangilah lah, bila kada bari, hadangilah. Bagaya aja lah, bagaya. Timbul kena barataan manyangui, habis am kada muat mobil pulang. Nah, tak kada jua, kada jua, bagayaan aja pang. Tampulu umur masih ada, nang anum-anum cangkali nuntut ilmu. Ni pas haja nah halus-halus ni sudah sakolahan di sini. Kina tuntung di sini malanjutakan ka mana ikam handak. Nang tuha-tuha mahadiri majelis. Di mana ada majelis mingguan hadiri, majelis bulanan hadiri, ada acaraan apa hadiri, ambil manfaat dalam acara-acara tersebut. Niat nuntut ilmu dalam sisa-sisa umur kita. Di dalam hadis disebutkan urang nang niat nuntut ilmu, apabila inya mati, maka matinya mati syahid. Pasang niat pian, nang tuha-tuha nih, pasang niat bujur-bujur, aku sampai ka mati kada putus nuntut ilmu. Mati pian di ranjang, mati syahid. Kada perlu berperang, kada perlu apa, mati syahid. Nah, itu untung. Untung akhir zaman ini banyak umat Nabi yang mati syahidnya di atas tilam. Kada mati syahidnya di medan perang. Wala yaghtarra bi khad'it taswifi wat ta'mili, dan bahwa ia tidak tertipu bi khad'it taswif, dengan menunda-nunda belajar, wat ta'mil, dan berangan-angan. Jadi seorang pelajar itu jangan sampai tertipu. Kayak apa tertipunya seorang pelajar? Menunda-nunda belajar, kaina gin. Mahapal ngini, kaina gin. Belajar nang ini, kaina gin. Itu tipuan. Termasuk nang tuha-tuha gitu jua, kaina aja gin. Aku kena mahadang awak pina sehat, hanyar ke majelis. Padahal kawa ai ka warung. Tapi majelis itu sanggup. Itu tatipu ngarannya. Jangan ditunda-tunda, kaluku Izrail datang bakajut. Wat ta'mil, hindari jua berangan-angan. Jangan jadi pelajar tu berangan-angan. Aku ni biar ha belajar nang sedikit gin kaya Kiai Khalil. Ai, kaya Kiai Khalil, kaya Kiai Abbas Cangaan Banyuwangi. Biar belajar saikit gin leh, mun jatuhan alim, alim ai. Mbeh, jua mahayal. Nah, kita jangan umpatan nang kaya itu, sidin tu urang khusus. Sedangkan kita ni urang umum. Urang umum ni innamal ilmu bit ta'allum. Hanya sanya ilmu bisa didapat mun belajar. Mun kada belajar, buntat jua. Kiai Abbas Cangaan itu urang pilihan, murid Kiai Khalil Bangkalan. Murid Kiai Khalil. Waktu masuk ke pondoknya Kiai Khalil, Kiai Abbas ini cuma disuruh, ujar Kiai Khalil, ikam jangan umpat belajar. Tugas ikam manunggui pohon manggaku. Itu ja. Bila jarku ampih, hanyar ampih. Hiih ai, maasi ai lawan kiai. Maasi sidin. Duduk bawah pohon mangga. Bila ada daun gugur, pilihi. Mangganya masak kada wani jurak. Coba aja ke santri kita tu disuruh. Kikira sako guru kadija melihat ja buahnya banyak jua, dija tahu hilang pada seigi. Sidin tu wani jujur wan paguruan. Duduk di bawah pohon mangga. Urang balajaran di kalas, sidin kada. Duduk. Pas balajaran sudah beberapa hari, kiai ini keingatan, "Aina Abbas?" jar kiai. "Mana Abbas?" Mana buhan santri nang lain? "Mana Abbas?" jar sidin. Orang Madura. "Abbas, yai, di bawah pohon mangga." "Panggil Abbas," jar sidin. "Panggil Abbas. Bas, hari ini kamu ikut belajar ya?" "Nggih, Yai." Belajar Abbas. Apa pelajaran pertama? Ilmu tasrif. Mulai kalimat fa'ala, fa'ala artinya ia telah memperbuat, yaf'ilu, ia sedang atau akan memperbuat. Terus sampai kepada fi'il amar, if'il, perbuatlah oleh kamu, hai laki-laki. Kita ganti ya, Bas, ganti lagi. Nasara yansuru nasran, fahuwa nasirun wa dzaka mansurun, unsur, la tansur, mansarun, mansarun, minsarun. Dilajari oleh kiainya. Nasara maknanya ini, yansuru maknanya ini. Pas kepada kata nang ketiga, raja'a. Raja'a artinya ia telah pulang. Yarji'u, ia akan atau sedang pulang. Pas sampai fi'il amar, irji', pulang kamu. Bas, jar Kiai Khalil, pulang kamu sekarang juga. Langsung disuruh bulik. "Pulang, Kiai?" "Iya, pulang sekarang juga." Bulik Abbas ke Banyuwangi. Mulai Bangkalan, bulik ke Banyuwangi. Sakali bulik ke Banyuwangi, bisi pesantren. Kawa maajar Sahih Bukhari, kawa maajar Ihya, bisi pondok, ribuan santrinya. Tanpa ada belajar sedikit pun. Belajar Ihya kada suah, belajar Bukhari kada suah, belajar apa-apa kada suah, cuma belajar fa'ala, nasara, raja'a. Sampai irji' suruh kiai bulik. Kadada lagi belajar napa-napa. Ilmunya laduni. Langsung alim Abbas. Jadi ulama besar. Sampai wayahini pesantrennya ribuan santrinya. Gurunya kada belajar. Cuma fa'ala, nasara, raja'a. Jangan dituruti. Lain kelas kita ngini. Kita nuruti sidin, bungul jua ai. Kada tahu di apa-apa. Sidin imbah irja suruh kiainya bulik langsung alim. Ilmu transfer. Ilmu transfer dari gurunya. Hen, kaitu. Kita, hah? Ada dia, cobai pang. Ada lah gitu. Ada kawa kita tahu. Sama Habib Novel di Solo tuh bahari, masya Allah lah, waktu sekolah di Dalwa itu sidin cuma 6 bulan. Di Dalwa tuh cuma 6 bulan. Zaman Abuya Habib Hasan Baharun masih hidup. Itu. Novel, irja' walakal barakah. Novel, pulang kamu sekarang, kamu sudah berkah. Bulik sidin ke banua, masya Allah. Habib Novel bin Muhammad Al Idrus nang di Solo. Alim sidin, masya Allah. 6 bulan jadi Dalwa bahari lah. Hen, itu masya Allah banar. Kita 6 bulan, hah? Dada napa-napanya belum 6 bulan. Tahu masalah basuh bakamih, heh. Wan baudu. Nah, sidin sudah 6 bulan, masya Allah banar. Itu orang-orang bahari itulah. Itu hatinya barasih pulang. Itu. Nah, cuma maksudnya ulun tadi, jangan mahayal jadi nang kaya itu. Itu orang khusus, mun kaya kita ni orang yang orang awam. Jadi ambil jalan nang umum jua kaya itu nah, innamal ilmu bit ta'allum. Fa inna kulla sa'atin, karena bahwasanya tiap-tiap waktu, tamurru min umrihi, yang berlalu daripada umurnya, la badala laha, tidak ada ganti baginya, wala iwada anha, dan tidak bisa ditukar daripadanya. Waktu tu bila sudah berlalu, gantiannya dada lagi. Bila sudah waktu itu berlalu, kawalah ditukar-tukar lagi, kada kawa lagi. Detik ini, ini pang sudah detik ini. Detik berikutnya, lain pulang kisahnya. Nah, detik ini kita isi dengan majelis ilmu. Kena lepas daripada ini, lain pulang kisahnya. Ilmu tu bila sudah berlalu, kada kawa tabulik lagi. Sugih kaya apapun kada kawa manukari ilmu, kada kawa manukari waktu. Mun manukar jam kawa. Makanya jar ulama Mesir napa? Al-malu yashtari sa'ah wala yashtari zaman. Harta itu bisa manukar jam. Jam kaya apa ja larangnya, bisa inya manukari, tapi kada kawa manukari waktu. Sugih kaya apapun kada kawa manukari waktu, kada kawa. Waktu tu bila sudah berlalu, ya sudah berlalu jadinya. Wa an yaqta'a ma qadara alaihi. Kemudian bahwa ia memutus ma qadara alaihi, apa yang ia mampu atasnya. Apa nang diputus? Minal alaiqis syaghilah. Al alaiqis syaghilah maknanya urusan-urusan yang menyibukkan diri. Jadi santri, jadi penuntut ilmu, buang urusan-urusan nang menyibukkan diri. Apa nang menyibukkan diri contohnya? Main game, ML. Ya, ayo. Itu al alaiqis syaghilah itu ngarannya. Bila nuntut ilmu tu sudah alaiqis syaghilah ni buang. Buang semampu kita. Amun gasan hiburan, guru, kada apa-apa. Hiburan tu sesekali. Mulai subuh sampai kamarian, mahapal belajaran, mahapal belajaran, malam ada refreshingnya. Sesekali. Saya jauh jai. Sesekali ja nang kaya itu. Kadada orang badum tiap malam. Nah, tu al alaiqis syaghilah ngarannya. Wal awaiqil mani'ah, dan buang jua nang awaiq al mani'ah, perkara-perkara yang menghalangi. An tamamit talab, daripada kesempurnaan menuntut ilmu. Apa nang mahalangi kita? Jangan digawi. Rahatan sekolah bapacaran, jangan digawi. Karena itu mahalangi ngarannya. Hendak kawin, kawin ranai. Asal kawa baisi pedoman, mun aku kawin tatap sekolah, kaya itu. Munnya kawin parai sekolah, ampih sekolah, jangan kawin dulu, tamatakan sekolah, hanyar kawin. Ulun bahari naik kelas 2 aliyah, kawin dah. Tapi ulun sudah batekad bulat, ulun kawin tatap sekolah sampai tamat. Tamat perpisahan, ulun bawa anak. Nah, kaya itu bahari. Handak nuruti maraha. Wa badlil ijtihadi, dan pengorbanan yang bersungguh-sungguh. Nang mahalangi pacang pengorbanan kita nih, buang nang mahalanginya. Wa quwwatil jiddi, dan kekuatan kesungguhan kita fit tahsil, pada menghasilkan ilmu. Kanapa harus dibuang tadi nang urusan nang merepotkan, perkara-perkara yang menghalangi? Kenapa harus dibuang itu dalam hal menuntut ilmu? Fa innaha qawati'u tariqit ta'allumi, karena bahwasanya itu adalah pemutus proses belajar ilmu. Nah, demikian itu bisa memutus proses belajar. Gara-gara talalu asyik main game, bisa kuler sakulah. Gara-gara asik nonton sinetron, ibu-ibu, bapak-bapak kuler ke majelis. Gara-gara artinya sibuk dengan perkara-perkara nang menghalangi daripada kita nuntut ilmu, seperti urusan ini, urusan itu. Gara-gara urusan itu, kita bisa kada ke majelis lagi. Maka urusan nang demikian singkirkan. Singkirkan. Jadwal majelis, tulak ke majelis. Ada orang bapangantinan, saruan dahulu, sawat ai. Karena majelis kita jam 10. Sawat haja manyubuh dulu tulak. Subuh, mun capat jua majelisnya, imbah sumbahyang subuh saruan. Sawat haja jua. Imbah urang mangawah. Imbah mangawah mahanyari, nyaman lagi panas nasinya. Sawat haja tuh, bisa-bisa pian membagi. Ini jadwalnya majelis, nang ini jadwalnya saruan, ini jadwalnya kaundangan. Ada jadwal nang sudah kita terapkan. Supaya napa? Bahasil kita nih menuntut ilmu. Nah, hingga situ gin selanjutnya kena ar-rabi' ayyaqna'a min quti wal libas. Kena kita sambung pada pengajian bulan nang akan datang. Nah, minta ridho, minta halal, minta maaf, ada salah, ada khilaf. Mudahan nah.